iseseisev töö ja teemaks on vaikust. Teemaks on 20-ndate, 30-ndate aastate Ameerika. Vaadake, mida te leiate ja tegelikult olid need möödunud sajandi kõige vingemad aastad. Vaikust, need olid kõige vingemad aastad. Iseseisev töö, leidke üles, mille poolest need olid vinged aastad. Mida? Mida? Mitu? Mitu? Sama ülesanne. Okei. Ma tulen kohe, jah? Selge. No, tõu. Kuna, kes see jälle oli? Jälle jääb toid söömud. See oli boss. No, mis see boss? Boss. Noh! Varsti on kõik möödas ja siis... Peame selle ära tegema ükskord. Jah, sina natuke punu ette kasutada normaalsete kartulitega. Need ei ole meie kartulid. No, küll saavad olema. Kulle, aga ma nüüd lähen. No, kuna? Aga vaata jõu, kas sa ära seda umbes? Ma ei unusta. Ei. Noh, jah. Aga... Noh, jah, las sa hülgata. Nüüd peab ära tegema. Kunar! Kunar, oota! Mis on? Kunar! Mul ei ole aega. Kunar, oota! Kunar, kotkas, kus oma telefoni paned. Telefon kõik, ma kõikib siis teeks läbi. Kunar, palun panen oma telefon koti. Ja listori jälje, ma ei saa. No, ja nüüd olen mina selle süüdi.
ise ka , mis asi on see sinu . ei tea . ma ei näe . mine . Здравствуйте. Что номера? Кой-ской, не корыс, но губе было, ма. Я, мильбе. Он. Я, кайкон. Кинглас класс. Да. А где мы, а нам коти, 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 ламе, ламе. Tee saadet. Ei saa! Ei saa! Sa saa! Vaata! Vaata! Mida? Kus need on? Kindlas kohas on. Kus need on? Meie seas röötur. Mis firme? Ma olen Nester. Te
tehke! Varsti peab valmis olema. Tänapäeva elu ongi nii igav, et sellist asja, mida ta praegu nägite, on võimalik ainult unenägudes näha.